Wali Kota Banjarmasin menghimbau kepada warga untuk segera melaporkan jika ada ditemui pangkalan gas LPG 3 kilogram nang menjual haraga kada sesuai ketentuan atau melebihi haraga eceran tertinggi Rp18.500 satabungnya, serta kada melayani warga nang masuk dalam daftar penerima gas subsidi atau menjual di luar daftar penerima. Warga diminta melaporkan jika ada pangkalan gas LPG 3 kilogram nang menjual haraga kada sesuai ketentuan atau melebihi harga eceran tertinggi atau HET Rp18.500 satabungnya, serta kada melayani warga nang masuk dalam daftar penerima gas subsidi atau menjual di luar daftar penerima. Himbauan ini disampaikan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai memantau penyaluran gas LPG 3 kilogram di Kelurahan Pekapuran Raya, Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Timur, baisukan Sabtu 18 Mei 2024. Laporan terkait adanya kenakalan bubuhan pangkalan dalam menjual gas LPG 3 kilogram ini, ujar Ibnu Sina, bisa disampaikan ke bagian ekonomi Setda Banjarmasin atau media sosial milik pemerintah kota. Laporan tersebut kemudian dilanjutkan ke Pertamina untuk menindaklanjutinya. Bila terbukti, maka pangkalan nakal tersebut akan mendapatkan sanksi. Jua bahwa ada pangkalan yang menjual di luar ketentuan, kemudian tidak melayani yang sudah ada di dalam daftar, silakan disampaikan saja secara langsung. Tolong paling tidak ada nama pangkalannya, kemudian kejadiannya kapan. Kita akan rahasiakan nama pian. Kemudian kita akan laporkan ke pihak Pertamina dan dari pihak Pertamina akan memberikan sanksi kalau terbukti. Ini sudah ada beberapa jua pangkalan yang di-PHU kan, pemutusan hubungan usaha. Kemudian ada jua yang dibina dengan diberikan sanksi pembinaan. Nah, ini juga kita sama-sama nih dengan masyarakat, ke warga jua, kemudian dari pihak Pemkot melalui bagian ekonomi tetap mengawasi. Silakan laporkan saja kalau misalnya ada kejadian seperti itu, supaya tepat sasaran, jangan sampai terjadi pelanggaran seperti ini yang tidak berhak justru, apa, mendapatkan ini. Sementara yang berhak mungkin tidak sempat, karena ada keluhan juga bahwa kami datang, Pak, disampaikan oleh pangkalan habis. Atau misalnya pangkalan membagi tengah malam, yang begitu datang langsung didistribusikan atau disimpan. Itu silakan laporkan saja. Ibnu Sina menyatakan, sesuai ketentuan nasional, jatah pembagian gas LPG 3 kilogram adalah 30% di luar penerima, sehingga pangkalan harus lebih mengutamakan warga penerima gas subsidi. Jika dibandingkan dengan data kemiskinan ekstrim wan data terpadu kesejahteraan sosial di Banjarmasin, jumlah kuota gas LPG sudah melampaui dari jumlah data penduduk miskin.